3:36 p.m. Central Standard Time, Thursday, May 20th, 2021. A snowfall warning is issued for Outlook, Watrous, Hanley, Imperial, Dinsmore. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour sud de la Saskatchewan à 15h36, heure normale du centre, le jeudi 20 mai 2021. Un avertissement de neige est émis pour Outlook, Watrous, Hanley, Imperial, Dinsmore. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for southern Saskatchewan at 3:36 p.m. Central Standard Time, Thursday, May 20th, 2021. A snowfall warning is issued for Outlook, Watrous, Hanley, Imperial, Dinsmore. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour sud de la Saskatchewan à 15h36, heure normale du centre, le jeudi 20 mai 2021. Un avertissement de neige est émis pour Outlook, Watrous, Hanley, Imperial, Dinsmore. Weather conditions at 3 p.m.